Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Armazén Bebora, Dili, husi Sentru Lojístika Nasionál, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba sá produtu maka daudaun ne'e husi CLN asegura hela iha Sentru Lojístika Nasionál, nune'e hodi halo intervensaun ba merkadu. Tuir dadus ne'ebé ami asesu katak daudaun ne'e CLN, Sentru Lojístika Nasionál Bebora, akumula hela produtu lokál hanesan foos rai hamutuk tonelada 220, ne'ebé hahú kedas husi tinan 2023 nian to'o tinan 2025 nian. Armazén CLN iha armazén rua, armazén ida maka lokaliza iha Bebora, Dili, no mós armazén ida maka lokaliza iha área Tibar nian. Sentru Lojístika Nasionál hodi rai foos no produtu lokál sira seluk. Enkuantu armazén Bebora rai de'it produtu lokál hanesan foos rai, maibé armazén Tibar rai foos importasaun no produtu lokál hanesan hare kulit. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba estok foos, produtu lokál no mós importasaun, hodi halo intervensaun ba merkadu, bainhira menus foos iha merkadu. Ha'u sei halo entrevista ho Prezidente CLN, Señór António de Araújo Soares. Ba daudaun ne'e ita kuaze iha 2000 toneladas. La konta Viqueque iha semana oin, talvés iha semana oin. Ita kala sei iha konta hare kulit ne'ebé ita dulas ne'e hotu, se ita dulas hotu, ita sei iha arredonda de 2000 ne'e. Ida-ne'e mós sei distribui bazeia ba populasaun kada munisípiu. Nia ita la halo be hanesan ba hotu-hotu. Por ezemplu, se ida ne'ebé mak barak, são barak, ita fó kuantia ida liu uitoan. Ida ne'ebé menus liu, nia tenke ba ida uitoan. Nia tuir nia populasaun. Ne'ebé atu responde hotu nesesidade populasaun kada munisípiu ne'e ita labele, mas minimal ita bele ba ho persentajen ne'ebé mak iha tempu badak ne'e ita bele fornese hela ba hodi atende lai sira-nia be nesesidade ne'e, nesesidade ne'e iha tempu badak. Ba tinan ida halo distribuisaun dala rua ka dala ida? Normál distribuisaun ita haree ba situasaun iha merkadu, por ezemplu, intervensaun. Intervensaun. Agora, ba daudaun ne'e ita halo, komesa husi fevereiru to'o mai, ita foin halo iha juñu ne'e, ba primeiru trimestre, semestre nian ne'e, agora ita haree fali husi jullu ba dezembru. Ne'e ita halo, ita haree husi ida 2000 ida be ohin ita dehan ne'e. Ne'e sei halo husi jullu ba to'o fali dezembru. Ne'e ita sei halo fali ida-ne'e. Ne'e ba fatin sira ne'ebé identifika dehan sira presiza de foos. Sin, presiza de foos. Tanba normál ita koordena ne'e, koordena ho autoridade lokál. Sira mak hatene liu situasaun, tanba ita iha Dili, ita la hatene situasaun ne'ebé mak presiza duni. Entaun sira mak indika. Sira indika suku ne'e iha ne'ebé, i ita bá tuir saida mak sira indika. Iha parte balu sin sira indika duni, ita labele asesu, ami tenke rekoñese tanba problema mós dalan. Ita lori sasán todan, kareta labele asesu, às vezes ita hola iha postu ida ne'ebé besik liu, ou fatin ida ne'ebé besik liu, sira bele asesu de'it fatin. Ezemplu ida hanesan ami foin lori ba Maliana iha fulan kotuk. Ita labele sa'e liu to'o ba Lolotoe tanba problema dalan, estrada. Ne'ebé ita iha de'it nia be entre Lolotoe ho suku Balibo. Ita to'o de'it iha ne'e ita sira asesu de'it iha ne'e, se sira bele foti tiha loron ne'e, sira foti, se lae, ita mai ita haruka fila ba fatin ne'ebé presiza para ita bele adianta be. Nasa. 25 kilo ne'e maka 12 dólar. 12,50. 50. Ba tinan 2024 nian, mais ou menus tonelada hira mak konsege CLN distribui? Sin, ba ida-ne'e nia be 2025, karik, 2020, tinan kotuk. Tinan kotuk ne'e nian ne'e husi importasaun ida ita halo. Halo 4000 ne'e, ita hasai por volta de 200 e tal toneladas. Liga ho ida antes ne'e, pa informasaun atu foti ne'e sempre ida ikus-ikus ne'e, mas nia arredonda de 2000 resin toneladas ita sira halo iha 2024, se nia la sala tuir informasaun ne'ebé ita iha. Prezidente, daudaun iha armazén, ne'e, armazén CLN, ne'e? Produtu saida mak daudaun sei iha armazén? Depois de situasaun ne'e ita identifika iha tempu hirak liubá ne'e, maibé iha duni produtu hira mak iha ne'ebá. Komu ida-ne'e nia problema ho, maksudnya, durasaun be rai iha armazén ne'e, nia impaktu ba kualidade de produtu ne'e, entaun momentu ne'e ita rejista iha produtu boot tolu ka haat, tolu ne'e mak harii kulit ho foos. Ida fali seluk mak furamungu ho koto. Depois de ita arruma hotu ida produtu rua seluk ne'e, ba daudaun ne'e iha de'it ona maka harii kulit ho de'it ona foos. Ida seluk ne'e ita adianta sai hotu iha 2024, foin ita akaba iha fulan rua, tolu liubá ne'e ita akaba tiha ida seluk ne'e para ita balu armazén mamuk. Mamuk. Ita hadi'a fila fali husi ne'e. Prezidente, husi ita sosa produtu lokál sira, depois ita distribui fali ba komunidade ne'e, husi ita foti fali osan, mais ou menus osan hira mak ita konsege, governu konsege rekolla fila fali husi atividade distribuisaun fó osan? Sin, nia ita la konta buat ne'e hanesan reseita, ne'e tipu de subsídiu, nia ba retornu. Nia liga liu retornu, porque governu halo be subsídiu ida, hanesan ita la halo negósiu ne'e. Ne'e normál. Ita hatama atu fali ba daudaun ne'e husi Janeiru to'o agora ne'e, tanba ho intensidade boot. Intensidade boot, ita hasai ne'e por volta de 1.7, 1.8, nia retornu iha be, entre Fevereiru mai to'o iha Juñu ne'e. Ya, milhões. Milhões. Maluk sira, Sentru Nasionál Lojístika kada tinan halo intervensaun foos ba komunidade sira ne'ebé konsidera menus foos. Tanba ne'e iha tinan 2025 nian, iha faze primeiru nian, governu liuhusi CLN konsege halo ona distribuisaun foos ba komunidade sira ne'ebé menus ai-han. Liuliu ne'ebé menus ai-han iha munisípiu 12, inklui mós Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi. Foos ho marka CLN, ho kilograma 25. Ne'ebé CLN ka governu fa'an ba ita-nia komunidade sira ho nia presu hamutuk dolar 12 pontu sentavus 50. Tuir planu iha tempu badak, governu liu CLN sei kontinua halo distribuisaun ba faze segundu nian, liuliu ba komunidade sira ne'ebé liuhusi sira-nia autoridade lokál ka postu administrativu sira ne'ebé hatama pedidu ba CLN atu CLN bele halo intervensaun ba foos iha merkadu. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.